Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Selamat datang ke lagi satu kursus saya. Kursus intensif, program intensif, bab kelima, lesson 5. Jadi kesemuanya dalam rancangan saya ada 30 lessons. Ada 30 kali belajar dengan saya, bersama saya, berjenis-jenis bahasa, bukan sahaja grammar, tetapi kosakata, vocabulary, dan saya selipkan juga struktur ayat, panjangkan ayat dan lain-lain lagi dalam 30 bab ini, termasuklah translation. Jikalau dalam bahasa Melayu kita cakap begini, maka dalam bahasa Inggris yang betul bagaimana pula, begitu. So, nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam, seberang Perai. Dan sekarang saya tinggal di Kluang, Johor, Kluang, buat masa ini. Sebelum saya bermula, saya ingin maklumkan kepada kalian bahawa buku saya yang kedua, Dwi Bahasa, memang sudah sampai sejak dari bulan Februari, dan sejak dari bulan Februari lagi buku ini telah mula dijual. Jadi buku ini dalam 2 bahasa, ya. Dan kalau kamu ingin membeli level 1 masih ada. Jadi jikalau kamu ingin membeli kedua-dua buah buku ini, silalah WhatsApp kepada saya 019 7878 299. Dan ada 2 kursus yang saya akan buka secara kumpulan. Kelas yang pertama penulisan pemahaman kosakata ataupun vocabulary, translation seperti tadi saya cakap dari bahasa Melayu ke bahasa Inggris, grammar, pronunciation ataupun sebutan, dan lagi satu kelas speaking. Kedua-dua kelas ini akan dibuka selepas Hari Raya Aidilfitri 2022. Dan sebelum saya bermula juga, izinkan saya untuk mengucapkan selamat berpuasa dalam bulan Ramadan ini, dan kepada semua subscriber, penonton saya yang beragama Islam, yang kita panggil kepada semua muslimin dan muslimat. Okey, selamat berpuasa. Untuk hari ini, sesi ini, izinkan saya untuk berkongsi dengan kalian tentang penggunaan do, does dan did. Memang do dan does saya sudah ajar selama 4 kali. Yang pertama kali ini sudah kali kelima. Jadi tinggal ini sahajalah did yang saya belum berkongsi dengan kita, yang belum saya mengajar. Jadi izinkan saya untuk mengajar kamu, kalian, penggunaan did. Jadi seperti kita sedia maklum, do, does, did digunakan untuk kata kerja. Kata kerja dalam bahasa Inggris, verbs. Seperti menyanyi, menari, berlari, berenang, ini semua dipanggil verbs. So, do, does, did digunakan dengan verbs. Itu pertama. Number 2 yang kamu mesti tahu, do digunakan untuk I, you, we, they. Does digunakan untuk he, she, it. Kita gunakan do dan does untuk perbuatan yang berlaku setiap masa, setiap hari, kerap berlaku, atau ia berlaku pada jangka masa panjang, atau ia adalah satu kenyataan. Kenyataan, contoh, matahari terbit dari ufuk timur, walaupun pada suatu hari nanti di bumi tiada orang, matahari masih
timur dia akan terbit dan dia akan terbenam pada di sudut atau ufuk barat begitu. Okay, so kalau did kita gunakan untuk perbuatan tetapi sudah lalu, pada masa lalu. Okay, past tense. So contoh ini, they work yesterday. Asal saya sebut yesterday, saya menggunakan simple past tense, maka work itu mesti tambah ed, worked. Dan perkataan work ini memang ada did di dalam yang kita tidak gunakan. Kita tidak cakap they did work yesterday, they did go to school. Jarang, boleh, tetapi kita jarang, kita tidak, bukan jarang tetapi tidak. Kita terus cakap they went to school. Okay, kita terus cakap begitu. So, ia mempunyai, contohnya they work yesterday, bererti did itu di dalam work, tetapi tidak disebut, tidak digunakan. Tetapi, waktu kita menafikan atau kita menidakkan, waktu kita cakap, oh tidak, oh bukan, maka did itu akan keluar. Did itu akan muncul. Contoh, they did not work yesterday. Asal kita gunakan not, maka did ini akan muncul. Kita tak boleh cakap they not work yesterday. Ya, untuk percakapan atau pertuturan tidak salah kita cakap they not work. Mengapa? Sebab komunikasi itu sudah berlaku dan kita faham apa maksudnya. Hanya ia tidak menggunakan nahu yang tepat sahaja. Okay, so kalau kita ingin menggunakan nahu ataupun tata bahasa yang tepat, maka haruslah kita cakap they did not work yesterday. So, waktu kita menggunakan not, maka did ini akan wujud, akan muncul. They did not work yesterday. Kita menafikan. Ataupun they didn't work yesterday. So, didn't ialah cara pendek untuk did not. Bentuk pendek kita panggil dalam grammar, kita cakap short form. Short form itu biasanya untuk percakapan, untuk pertuturan. Jarang kita cakap they did not go to school. Kita terus cakap they didn't go to school. Begitu. Okay? But waktu kita bertanya, maka did itu timbul. Did itu muncul. Did they work yesterday? Adakah mereka bekerja kemarin? Jadi yang did itu digunakan sebab perbuatannya work, kerja. Dan seperti saya sebut, do, does, did akan muncul jikalau kita menggunakan ayat nafi. Kalau kita menidakkan sesuatu ataupun apabila kita bertanya. So, didn't they work yesterday? Did they work yesterday? Adakah mereka bekerja kemarin? Atau waktu kita terperanjat, kita hairan. Didn't they work yesterday? Mereka tidak bekerjakah kemarin? Begitu. So, waktu itu, did itu akan muncul. Okay? Do, does, did itu memang bab yang agak susah. Yang paling kerap pelajar membuat kesalahan. Dan sebab saya sudah habis pun do, does dan did, maka sekarang saya akan mengajar kalian kedua-dua perkataan ini. Ini jatuh ke kategori kosakata ataupun vocabulary. Stationery, sebutannya sama. Biasanya A dan E di dalam satu perkataan itu sebutannya sama. Jadi stationery, sebutannya sama. Ejaan itu satu huruf yang berbeza, A, E atau E, A di sini. Dan artinya berlainan juga. Jikalau kita gunakan E, stationery, ia bermaksud alat-alat tulis. Kalau stationery yang ada A, sebutannya sama,
Artinya tidak bergerak. Kalau saya cakap seperti di sini, stationary lorry, maksudnya lori yang tidak bergerak. Lori yang berhenti di sana sahaja, tidak bergerak. Biasanya untuk jenis kenderaan ataupun yang sepatutnya boleh bergerak tetapi tidak bergerak. Katakan troli kan, troli atau kita katakan gerai menjual makanan yang kita boleh tolak. Kalau dia berhenti di situ, kita cakap stationary stall. So, yang A itu bermaksud tidak bergerak. Dan sini saya bina 2 ayat untuk menunjukkan kalian perbezaan perkataan ini. I want to buy stationery for office use. Kamu tengok office, sudah tahu itu alat-alat tulis. The car crashed into a stationary lorry. Kereta melanggar sebuah lori yang berhenti. Mungkin di tepi jalan kah, di tengah jalan kah, mana-mana saja. Pokoknya lori itu tidak bergerak. Sebab itu kita panggil stationary lorry. Oke? So saya harap kamu suka akan video saya, memahami apa yang telah saya mengajar, dan saya berharap kalian akan memberi saya satu like, share, dan subscribe. Dan sehingga kita berjumpa pada video-video yang akan datang, yang bakal saya memuat naik. Ingat sekali lagi, did masa lalu. Did itu tidak akan muncul kecuali kita gunakan dot ataupun tanda soalan. Begitu juga dengan do, does. Do digunakan untuk I, you, we, they. Does digunakan untuk he, she, it. Tetapi kita tidak peduli do, does atau did. Tengok, kata kerja itu balik ke kata asal, base form. Okay? So, did not work, does not work, do not work. Tak boleh tambah apa-apa. Balik ke kata asal. So, ini agak susah. Untuk ramai orang, bab ini agak susah. Mereka susah. Tetapi selepas mengikuti kelas saya pasti kamu memahami. Oke, sekian. Terima kasih.